بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aijja buidbar, Julai macor 28 tarík, 2021. Ibá Dec Bidec TV, Dec Bidec TV r moidde onora beggúnore estekbal. Dec bidecor taza tarin hóbor loiyóre onorar sámne así, añí onorar bái Abdullah bin Abdur Rahman. Aijjar hóboror surki. Ukiyar Ruáingga kempor moidde far dóñsiyóre só zon manúic mara giyé. Yamanor moidde Saudi ettehadi fouji ólor wahciyana, zalemana bombarir moidde dui zon Yamani nagorik ceheri cóhid óiye. Hóboror tofsil. Teknaf Today r desk report mutabek, aijja Ukiyar Ruáingga kempor moidde gura fua só só zonor moot óiye. Goto háliya mongolbar din sókal lóti beci thana zór ónor harone Ukiyar de Baluháli ar Teknaf elakar rastar moidde takriban 30-34 cán kempor bútottu añcthoán kemp ekebare Ruáingga kemp, zeçé lakó Ruáingga muhajirin ól táke, endilla kemp dhufi giyói. Ar sáñte sáñte bazu kemp ól fahari elakar moidde bananor harone fahár dóciyóre kempor uore zúfuri, bacár zúfurir uore fori gura fuain só só zon Ruáingga rifuji ól mara giyé buli hóbor zana giyé. Hóboror riport mutabek, zará mara giyé, tarár moidde fañs zonor nam zana giyé. Tarár moidde Baluháli 10 nombor kempor Cáh Alomor bou Dildar Begom, zibar boc 42 bosór óiye. Erfore tar ibar uggúa gura morot fua Cófiul Alom, zibar 9 bosór óiye. G-38 bloker Muhammod Yusufor bou Gulbahar Begom, zibar boc 25 bosór óiye. Gulbahar Begomor fua uggúa 2.5 bosór, 2.5 bosóijja uggúa morot fua, zibar nam Abdur Rahman, ar uggúa maiyafua Aisha Siddika hoiyóre 2 bosóror maiyafua mara giyé. Endilla kempottú aiccé dé endilla vidiyo de hóbor mutabek, goto 25 gonta lóti lagatar zór óiye buli hoó zar. Goto 25 gonta, yani takriban roibar din lóti lagatar zór ónor duara beca beci kemp ól dhufi giyói. Ze ze kemp ól dhufi giyói, ér bútottu óilde Kutupalong 5 nombor kemp, Baluhálir 1 nombor kemp, Teknafor 26 nombor kemp, Jamtolir kemp, Hakimpara 24 nombor kemp, 27 nombor kemp, Modussorar kemp, aró oinno oinno kemp ólor moidde dhufi no zaileyó kintu zóror duara kemp ól, bacár zúfuri ól báñgi giyói, ziyánor duara lakadik manúic, lakottú aró bec manúic musibotor moidde asé. Zará fanir moidde dhufi giyói, ítarar góror sasamana ól báñgi giyói. Bura bura maa boinain ól, baf báiyain óle nizor andi fatila ól zinor duara hána randi háito, inore faniye báñgi nizargói de héntu tuwai tuwai dórodde endilla dahá giyé. Ar ei hóbor vidiyo bana foijjonto endilla honó uggúa boro UNHCR só oinno oinno boro tonzim óle modot goríbolla age no aiyé buli zana giyé. UNHCR or kissú sóñço sóñço tonzim óle biskit ól loiyóre zará dhufiyóre mori giyói ba zarár soilfat bec kissú ba solfat táileyó rañdí fare de endilla añçí batila báñgi giyói, ítarar sámne biskit diyóre, zarálla bóli, zaró góror moidde 1 kiló soilor bát lage, tarár moidde biskitor feket uggúa duwá diyóre mozak gorér bóli endilla hóbor zana giyé. Yíanolla bóli e hotár aros gorá zadde ki, Dec Bidec TVttú zará decór bidecór bái boin asón, ítara nizor egena guccí e dhufi giyé de ba faáre dóciyóre mara giyé de endilla foribar ínor zaga ínor moidde tók no tók, kintu nizor báiyaindóre basaibálla bóli, mumin báiyain ar Ruáingga báiyaindóre basaibálla bóli age aiyón sa. Zaré Allah zeddúr toufik diyé, eddúr toufik mutabek fottek zone modot goríbolla bóli aros gorá zar. Saudi Ettehadi foujor zalemana bombarir moidde Yomonor moidde duwa Yomoni cehri hálak óiye. Saudi Arobor Ettehadi fouj Saada stetor moidde zalemana hámla salaiye, zeçé manúcor rehaici elakar moidde beca beci nuksan foóñsaiye. Arnar hóboror report mutabek, Saudi Ettehadir zalemana hámla goto ratiya Saada stetor moidde, zeçé manúce táke de ekkán rehaici elaka Ar-Rakwa buli hoó, yíanor moidde nizor zalemana hámla banaiyóre beca beci manúic ólore ki goijjé, zohóm goijjé, éçe duwa cehri ekebare cóhid ói giyé. Oinno oinno report mutabek goto 24 góntar moidde Al Hadida stetor moidde Saudi Ettehadi fouj ólor hawai jahazor bombari ar drone toiyara ólor bombarir dara goto 24 góntar moidde 197 bar misail edde gula barud mariyóre jangbondi ziba óil ibar hélaf worzi gorá giyé buli hoiyé. Zani rakón sa de ki Saudi Arob, Muttahada Arob Amirat, Amerika ar endilla oinno oinno kissú mamalik ólor modot loiyóre 2015 lóti Yomonor uore Husi ólor uore hámlar nam loiyóre Ciya Husi ólor sontrasi gurubor uore hámlar nam loiyóre lagatar hámla gorat asé. Yomonor uore meçir lainor ba fanir lainor, endilla fezai lainor, hawai lainor muhasara ól lage raikké. Saudi Ettehadi fouje e foijjonto Yomonor moidde 16,000 nizor bombarir dara, hámlar dara 16,000 manúic mari félaiyé. Házaro házaro manúic zohómi óiye, lakó manúic górsara óiye. Saudi Arob ekkán zodiyó Sunni dec hísabe mochúr, beci háirat gore de dec hísabe mochúr óileyo, tarár taawun de háirator zodi gungoinna duniya, fura duniyar moidde táileyo, kintu Yomonor moidde zeibábe zalemana hámla zari raikké 2015 lóti, ar zeibábe pabondi ól, muhasara ól raikké, yíanor notijar moidde alame Islamor ei gorib ekkán dec, ziyánor nam Yomon, yíanor moidde hána háiddor komi, endilla dabai ocúdor beca beci komi óiye buli report ólor moidde hoó zar. Yar foreyó Saudi Ettehadi fouji óle Yomonor moidde awam ólor hélaf, Yomoni awam ólor hélaf e foijjonto honó ekkán karwai goríyore moksod hásil goronor moidde kamiyab no ó buli hoó zar. Ei óilo aziyar dec bidecor taza torin hóbor. Incállah, agami háliya zodi Allah toufik de, onorar sámne dec bidecor aró kissú taza hóbor loiyóre házir óiyum buli acá gorí. Etón foijjonto onoráttu ejazot loiyóre Allah pak subhanahu wa taalar hañsé Onorá beggúnoré sehet afiyotor sáñte rakíbolla dua goríyoré albeda loi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.